أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanolu. Assalamu alaikum, m baadiŋ UDP-nkoolu. Assalamu alaikum, Binta Dabo, die hard of UDP group 100%. Ŋa ali bee kontoŋ, ŋa moo bee tentu baake, m be moo bee jayi la. Niŋ wo bota jee, Binta Dabo, die hard of UDP. M bi naa la yaamaroo dii la n na UDP-nkoolu ye. Surtout UDP-nkoolu mennu ye a loŋ ko, niŋ Binta Dabo ye tooɲaa fo, a ka kuyaa doolu ye. M maŋ a fo a ka diyaa mennu ye de, a ka diyaa mennu ye, ŋa ali bee tentu baake, m be ali bee jayi la. Parce que nte Binta Dabo ŋa Ala tentu baake, m be Annabi jayi la. Baawo jamaa ka i lamoyi n na. Alhamdulillahi rabbil alamina. Anduŋ niŋ i ye a je jamaa ka i lamoyi n na, daliiloo le ye a tinna jamaa ka i lamoyi n na, because kuma mana mana niŋ kuma tiɲaariŋ fo, n nene buka wo ke. Anduŋ m buka nendiroo ke ɲiŋ daa la. Wo daliiloo ye a tinna barkoo niŋ duwaa, wo bi jee. Haa, because hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i ka nendiroo ke i daa la, i daa barakoo ka bo le. A buka value soto. Bari hadamadiŋolu mennu buka nendiri ke i daa la, i daalu ka quality le, ka value soto, hani duwaa niŋ i ye a ke i ye. Niŋ Ala ye duwaalu jaabindi, Ala ka wolu maarii la duwaa la ka i jaabindi la, ka i bula duwaa jaabi moolu le kono. Woto nte ŋa Ala tentu moolu ma baake de, m be Annabi jayi la fanaŋ. Bari hadamadiŋo, hadamadiŋo, ka bula noo kaŋ baake, a maŋ beteyaa. Allahu subhanahu wa taala a ko kunnu, naŋ ite ka bula meŋ noo kaŋ, Ala ko kunnu, ite ko laa takun. Wa Ala lafita meŋ na, wo le be ke la de. Yoo bari, i ye a loŋ kuu wo kuu fanaŋ a ye dandulaa le soto. Nte Binta Dabo, die hard of UDP. M be UDP kono le biriŋ 96 fo ka naa tuku saayiŋ. M batu ŋa ɲiŋ audio doo bula a be jamfa la. Ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ɲiŋ patiyo, moolu mennu be looriŋ ɲiŋ patiyo la ɲaato taa la, atolu ka ali mallafi pour ali ka wolu kumakaŋolu moyi. Niŋ ali ye wolu kumakaŋolu moyi, meŋ mu tooɲaa ti, i be a sata la ka ke ali bala ko jahannama dimbaa. Haa. Atolu mennu ye a loŋ ko ali maŋ tara ɲiŋ patiyo la kuu to, ali jamaa baa bi jee, patiyo faŋo ka a la kuwolu bondi ka i ke ali ye. Atolu le ka atolu be moo kendoolu deyindi la. Atolu le bulata moo kendoolu noo kaŋ, people like Rohey Malick Lowe, ali ye ɲiŋ musoo toora, ali ye ɲiŋ musoo batandi, toora te toora duŋ, ali niŋ kaŋ jawoo niŋ soŋ jawoo niŋ kuu jawoo. Ali ye a bee le laa ɲiŋ musoo kaŋ. Anduŋ atolu individual moo kiliŋ niŋ i ye ali jiibee, ali kiliŋ naa wo kiliŋ naa Rohey le barakata ali ti siiɲaa 10000. Ali kiliŋ naa wo kiliŋ naa Rohey le duwaa soto ali ti siiɲaa 10000. Ali kiliŋ naa wo kiliŋ naa Rohey le barakoo niŋ duwaa niŋ ɲaato taa soto ali ti. Parce que ɲiŋ keta ɲaa wo ɲaa, a ka neema moo jamaa le ma. Moo jamaa le be ɲiŋ kooma miŋ ye a loŋ ko a ka i maakoyi. A buka a fantandi. Woto wo moo siifaalu atolu niŋ wolu te kiliŋyaa la noo. Anduŋ ali te kele wulindi la a kamma noo, meŋ ye a loŋ ko ali be a fo la ko ali be ate damage la le. Ali ye kaŋo bee le laa ɲiŋ kaŋ, atolu be sunkandiŋ ko nte too kumuriŋo, ali wo ɲiŋ gaŋo moolu. Ali ye naa ali la wo sunkaŋ fonkoolu taa, ali ye i bee sika, ali ye i laa ɲiŋ wandidiŋo kaŋ. Atolu mu meŋ ti, ali ka wo le fo ate ma. Bari hadamadiŋolu le ye i je saayiŋ, moolu le ye i je saayiŋ, meŋ mu tooɲaa ti m be a fo la le. Ɲiŋ patiyo moo te a tiɲaa la ntolu ye jaŋ de. Ɲiŋ patiyo moo te a tiɲaa la jaŋ. Aniŋ Rohey Malick Lowe, niŋ meŋ ye a miira i be a deyindi la le. Ali ka ali faŋ ne neene. Ali ye a sesindi le, dafa doyi, dafa doyi, dafa uppa, dafa uppa. Ali la kuwolu le tambita silaŋ. Alitolu la UDP diiyaa maŋ tambi Rohey Malick Lowe la. Rohey ka meŋ noo ɲiŋ patiyo la, alitolu kiliŋ naa wo kiliŋ naa individual kiliŋ te jee meŋ ka ɲiŋ patiyo nafaa wo la. Fo niŋ patiyo atolu ye i nafaa a la. Bii Rohey fele a maŋ tara i nafaa kaŋ ɲiŋ patiyo la de. N se wo fo ali ye fo a ye seneyaa. Moolu, aniŋ a la dookuwo be meŋ na, Rugiba wo le ka i kaŋ, anduŋ Rugi meeta a la maakoyiroo la hani biriŋ a maŋ naa UDP la ɲiŋ flag, fenkoo la tondi faŋ, mayoress palaasoo to. Rugi ye kutoo teyi, hani a maŋ naa UDP. A ye barakoolu soto, a ye duwaa soto, a la alifaalu buloo kono. Ali taa kutoo teyi, moolu ye kutoo teyi ɲaameŋ. Haa, moo maŋ ke balafaa moo ti ntolu kono. Bari atolu mennu ye a loŋ ko ali be sadaa daani la ɲiŋ social media kono, ali barakantaŋ kummummaalu, hani mennu ye a loŋ ko i la musu wuluuta, i te a kullii la noo. I ɲanta meŋ ke la, i te a ke la noo. Hani leyaŋolu, niŋ i ɲanta i faa la, i te i faa noo la. I be moolu sadaa daani la ɲiŋ duniyaa kono. Atolu moo barakantaŋ kumuunu, atolu le ye a fo ko ali be moolu deyindi la nuŋ. Ala kiriŋ na, ali te laa, ali ye sii nuŋ, ali ye moolu bula i ye tenkuŋ. Ɲiŋ patiyo fo a ye luwaa siŋ fuloo la le. M be ɲiŋ keebaalu, ɲiŋ alifaalu, m be i kooma bii, m be i kooma saama, m be i kooma daayimaŋ. Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. Nte Binta Darboe, die hard of UDP. I ye a loŋ, ali kana soŋ ŋa diyaamu de. Kuu jamaa le bi jee mennu ye a loŋ ko atolu ye a ke le, hani naŋ na ɲiŋ alifaa teema. Bari silaŋ, meŋ ye a loŋ ko a ɲanta baŋ na, a maŋ baŋ sa, kuu wo kuu a ye dandulaa le soto. Haa, hani bii daa i ko a buka kindiroo ke, bari niŋ i loota huudaŋo kaŋ, a fanaŋ ka kindiroo ke le. Ali la kuwolu le tambita, ali la kuwolu, ali ka mennu sika, ali ka a laa moolu kuŋo kaŋ, i maŋ ke soŋo ti, wo le tambita silaŋ. Bari barakoo niŋ duwaa be moo meŋ na kuwo to, moo nanata wo jiijandi noo la, anduŋ a la barakoo la duwaa moo taata. Nte le ŋa dookuwo le ke n na alifaa ye, suntu nte. N na alifaa Hainam Bakaw, nte ŋa n doŋ n na alifaa ye ne, ŋa duwaa soto, fo bii m be siiriŋ n na futuu kankaraŋo kono. Nte maŋ ke wo kuncaŋ kuncaŋ na moolu ti de. Hani i ye nte je le kampuŋ kampuŋ gaŋ gaŋ, daa ti jee de biriŋ sunkutundiŋ. Bari tooɲaa naata ɲaa wo ɲaama rek, niŋ ŋa a je m be a saata la wo ɲaama, wo le ye a tinna hadamadiŋo ɲanta kendeyaa la le ko wo ɲaama. I be a je la niŋ tooɲaa naata, ite be a saata la. Bari jii kaŋ bombuwolu, mennu ye a loŋ ko ali maŋ kutu teyi, ali maŋ barakoo soto, ali maŋ duwaa soto. Duwaalaalu mennu ye duwaa soto, people like Rohey Malick Lowe, Binta Darboe, die hard of UDP, aniŋ a ɲoŋolu moo kendoolu mennu be, ali te moolu silence noo la UDP kono. A te possible noo la. Ɲiŋ patiyo, fo ŋa a je le a ye taa ɲaato. Ɲiŋ patiyo, fo ŋa a je le a be futa la daameŋ, a ye futa jee. Wo Lawyer Ousainou Numukunda Darboe a la ɲaatonkayaa kono, moo ti naa jaŋ meŋ si a fo ko i be coup d'État ke la UDP kono. Ali i laa, ali ye sii nuŋ, ali la missionoo te complete la UDP. Wallahi li azim, ali be meŋ kuwo to a te possible la noo. Wo to wo kamma la niŋ ŋa a je, Rohey ye a je, m be ali tenkereŋ na le. Meŋ mu tooɲaa ti, m be wo le fo la. N ko hadamadiŋo niŋ i kumata i la toŋo, meŋ mu kendeyaa ti, moolu ka wo soto jee le. Bari moo mennu ye a loŋ ko baanendiroo le mu, nendiroo, kajafiroo, moolu bula moolu noo kaŋ, moolu gastigir ka moolu lijante, meŋ maŋ ke tooɲaa ti, i be a fo la, ali daalu te barakoo soto la, ko nte daa ye barakoo soto ɲaameŋ, ko nte buka maa wo siifaa la. Ali daalu te barakoo soto la, ko Rohey Malick Lowe daa ye barakoo soto ɲaameŋ. Because m buka moo neŋ, m buka moo tooɲee, m buka moo haasidiyaa, m buka moo naafikiyaa. Ali be nte faŋo kuŋo noo kaŋ tumoo meŋ na nte loota, ŋa tooɲaa je, ŋa ɲiŋ musundiŋo n ka a faasaa. Ali ye gaŋo wulindi nte noo kaŋ, ali ko ali be nte le silence noo la puru Rohey la kuwo la. A te possible la noo, ali te i laa, ali ye jiyo miŋ. Haa, meŋ mu tooɲaa ti n ka wo le faasaa, m maŋ tara puru ka a faasaa niŋ faniyaa kaŋ. Bari ali ye konnanteeyaa niŋ kuwo bee le laa Binta Darboe kaŋ. Niŋ i ye a nuŋ meŋ wo meŋ diyaata a la, ali ye a ke. Binta Darboe die hard, wo barakata le, a ye kutoo teyi, wo nte bii ti. Anduŋ a la kumakaŋo barakoo a be a soto la le. Anduŋ a ye duwaa le soto. A ye Ala kanu, a ye kiilaa kanu, sallallahu alayhi wa sallam. Bari doolu bi jaŋ wolu mennu ye a loŋ ko Ala ye meŋ koŋ, kiilaa ye meŋ koŋ, ali be baara la wo la suuta niŋ tiliŋ. Mennu ye a loŋ ko i daa te wo to, alitolu niŋ wolu be kiliŋyaa la noo la. A maŋ possible. Woto UDP forward, bari Binta Darboe, Rohey Malick Lowe, m be looriŋ UDP la forward la, bari a la backward kuwo, moo te looriŋ wo la jaŋ. N naata puru ka wo le seneyandi ali ma. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa le, Binta Darboe, die hard of UDP. Kumoo maŋ diyaa, niŋ ŋa a tara duŋ fanaŋ m maŋ a fo kuu, ali si yamfa n ye. N na fansoolu mennu ye a loŋ ko jamaa meŋ ka i lamoyi n na, ŋa ali bee tentu baake, m be ali jayi la. Ali bee si m maakoyi duwaa la, ali ye duwaa kafu fo Ala subhanahu wa taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Haa, fo moo newo naata. Nte Binta ye n faŋ ŋa class dii n faŋ na le de. Yes. UDP kono, niŋ i ye a je nte UDP, n kaaɲanta UDP kono, anduŋ n kunta UDP kono. Haa, m barakata, ŋa duwaa soto. Ali te ali la alifaalu batu, ali ye ali la alifaalu horoma, ali ye ali la alifaalu buuɲaa. Parce que jamaa baa bi jaŋ, N maŋ a fo ko mennu UDP diŋolu n ka diyaamu wolu le ye, i ka nendiroo niŋ ko, no, no, no. Mennu ka ye a loŋ ko i ka bula moolu noo kaŋ ka moolu gastigate. I maŋ buuɲaalu dii baalu la, i maŋ buuɲaalu dii faalu la, i maŋ buuɲaa dii alifaalu la. Itolu ye tara moolu noo kaŋ ka moolu gastigate doroŋ, ka bula moolu noo kaŋ ka moolu tiɲaa. Moolu maŋ ke meŋ ti doroŋ. I be ɲiŋ forumolu kono, i be sadaalu daani la. Niŋ i ye jamaa baalu bee korosi, lillahi wa rasulu moolu lemu. I be i la problemoo fo la moolu ye, i be moolu daani la, i be moolu daani la, i be moolu daani la. I maŋ kutu teyi i be daamiŋ, i maŋ kutu teyi i be jana i be jaŋ, i maŋ kutu teyi dulaa kiliŋ. Woto diŋolu mennu ye kutoolu teyi, people like Rohey Malick Lowe, ali niŋ wo te kaaɲaŋ noo la, kumaɲaalu fanaŋ te kiliyaa la noo. Binta Dabo meŋ fanaŋ ye kutoo teyi, ali niŋ a kumaɲaa te kiliyaa la noo. Nte buka moo sadaa daani de, UDP warata, dooyaata. Moo te a fo la ko Binta be ɲiŋ social media kono le, bari a ka n daani le. Wo le ye a tinna n kumaɲaa ka sound ali ti. Ali te a kendeyaa ko n be kendeyaariŋ ɲaamiŋ. Niŋ ali kendeyaata ko n be kendeyaariŋ ɲaamiŋ, ali la kumakaŋolu be kummaayaa la le, i be kallankeeyaa la le, ko n taa ka kallankeeyaa ɲaamiŋ. Bari ali be ɲiŋ dulaalu to, ali be moolu neŋ na, ali be kuma jawoolu fo la moolu ye, ali be bula moolu noo kaŋ, mennu maŋ ke ali la businessoo ti, meŋ maŋ ke ali la businessoo ti, ali be bula la a noo kaŋ. Atolu ɲiŋ moolu n ka diyaamu atolu le ye. Bari niŋ meŋ ye a miira i be nte deendi la ɲiŋ social media kono le, wo musaali fee niŋ i ye n bondi forumolu kono, atolu maŋ mekee faŋo soto. Baat mekee, wo le be atolu buloo kono. Ali taa, ali taa barakoo ɲini ali la koridaalu kono. Ali taa, ali taa barakoolu ɲini ali la kaabiiloolu kono. Ali be daameŋ fanaŋ, ali ye barakoo ɲini jee, ali ye kutu. Bari atolu maŋ kutu teyi, kutu teyi diŋolu, atolu si a fo ali be wolu waayindi, ali ye wolu sindi. Moo mennu ye kutoo teyi. Nte ŋa kutoo teyi le de. Haa, bari ka naa ɲiŋ social media kono, ka naa ka atolu niŋ jaabiroo niŋ kuuroo doo dundaalu, atolu niŋ nte teema. Nte kallankeeyaata wo ti baake le. Wuluuɲaa fanaŋ, a ɲiiɲaata wo ti baake le. Anduŋ n ka miira baake. Haa, Rohey fanaŋ the same thing. UDP diŋ kendoolu fanaŋ the same thing. Mennu be ɲiŋ forumolu kono, i be kuma kendoolu fo la, i be UDP sunkuru la ka a bambandi. Atolu te moo kiliŋ deendi noo la. Moo barakantaŋo niŋ moo kendoo, i buka kele noo, niŋ i niŋ moo kendoo keleta doroŋ, moo kendoo be i wiipi la, a be i jindi la duuma. Haa, atolu niŋ moo kendoolu te a waa la noo. Moo fuuriŋolu mennu ye a loŋ ko ali be kuncaŋ kuncandiŋ ko jii kaŋ buwoo. Atolu maŋ feŋ nafaa ali la koridaalu kono. Ali maŋ feŋ nafaa ali la koridaalu niŋ kaabiiloolu kono. Ali maŋ ke feŋ ti fanaŋ ali la kaabiiloolu kono. Atolu le bi naa kutu teyi diŋolu niŋ baraka diŋolu taa la, ali ka a fo ali ye wolu sembendi. Nte Binta Dabo moo te a ke la noo ali kono. Anduŋ Rohey Malick Lowe fanaŋ moo te a ke noo la ali kono. Haa. I ko UDP. Niŋ tuwuley ye i baa faa, i ko niŋ i ye feŋ wuleŋ hayina naŋ, i ka bori wo la le. Meŋ tambita nuŋ, Adama Barrow ye meŋ laa moolu kaŋ, a moo ti naa United Democratic Party meŋ be a laa la moolu kaŋ. Diyaamu kiliŋo, diyaamu kiliŋo, moo maŋ moo koŋ jaŋ. Nte Binta Dabo, nte moo la konnanteeyaa niŋ moo la haasidiyaa te n sondomoo to. Kuma kendoo, kuu kendoo. Bari niŋ ŋa a je ko i maŋ tara taa kuu kaŋ, meŋ mu tooɲaa ti, n be a fo la i maarii ye ne. Haa, nte maŋ tara Rohey Malick Lowe baake kaŋ jaŋ ko Rohey, niŋ a ye a ɲininkaa saŋ, ali kana moolu diyaamundi. Nte Binta Dabo niŋ n fansuŋ principle n ka taama niŋ wo le la. Aniŋ moo buka kuma duŋ nte daa kono, a saata teŋ, i be a ke la teŋ. I go with my principles. So ali taa ali ye taa ali la dookuwo ke. Ali ye fata Binta Dabo ma, ali taa ali ye ali la dookuwo ke, ali ye fata Rohey Malick Lowe la. Alitolu te Rohey stop ndi noo la a be meŋ fo la, anduŋ ali te Binta Dabo fanaŋ stop ndi noo la a be meŋ fo la. Wallahi billahi li azim. Allah subhanahu wa taala ko joŋo ye kendeyaa, ye kuma kendoo yaafo. Niŋ i ye tiɲaarilaalu je, luusoo bitee kaŋ, i ye i waaɲaari, Ala faŋo maŋ wo koŋ. Bari i ye tiɲaarilaa je, i ye i kuburu, i ye i kuburu tooɲaa niŋ tooɲaa fobaliyaa niŋ kuriyaa kaŋ. Ala subhanahu wa taala faŋ ko ate maŋ lafi wo la. Woto nte buka moo kuburu faniyaa kaŋ, n buka moo biti niŋ haasidiyaa kaŋ, meŋ mu tooɲaa ti. Binta Dabo the real die hard ka loo wo le kaŋ. Hey, jamaa le ka i lamoyi nte la, Ala le ye wo ke. Bari ali taa, ali ye gaari, ali ye jiyo taa, ali ye taa i miŋ. Nte maŋ moo la time soto. A ye a tinna kuu jamaa bi jee, nte Binta Dabo, ali te nte je la kuburu kuburu la woto, all because of mune, ŋa jiyo le ke n kuŋo kono. Nte Binta Dabo, nte ŋa barakoolu soto, ŋa duwaa soto. N daata haasidiyaa niŋ naafikiyaa to biriŋ dindiŋ fo ka naa tuku niŋ saayiŋ na. Woto, ali ali la haajoo topatoo. Ali ye moolu bula, ali ye Rohey bula. Nte Binta Dabo de, I will continue. M be meŋ fo la, m be wo fo la le. Anduŋ m be loo la UDP ye, meŋ be UDP dedaa la, m be loo la wo ye. Bari meŋ be UDP tiɲaa la, nte Binta Dabo nanata loo la. Luwara Doy, a ka ɲanta silaŋ. Ali ye tiɲaaroo siifaa wo siifaa kuu te keeriŋ. Ɲiŋ patiyo mennu be looriŋ a la ɲaato taa la, atolu ka ali maŋ lafi ka wolu kumakaŋo moyi ɲiŋ patiyo kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. Binta Dabo, die hard of UDP 100% group. Jombo Balde, a baraka baake. Ŋa i tentu baake, m be i jayi la, i fanaŋ mu moo kende baa ti. Jombo, i ye a loŋ hadamadiŋo, daameŋ buka baanendiroo niŋ nendiroo ke, a ka moolu kajafi. A buka wo ke. Wo daa ka baraka le. Anduŋ hadamadiŋo moo kendoolu aniŋ moo kummaalu, i jamaa baa le ka i lamoyi wolu la. Sa hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko a kendeyaata fanaŋ, a lafita tooɲaa fo la, a ye Ala kanu, a ye kiilaa kanu, sallallahu alayhi wa sallam. A kumaɲaa niŋ doolu kumaɲaa te muluŋ i la de. I ye a loŋ doo ka a faŋ kumandi misilimoo la. Wolu maŋ ke misilime ti. Because i ye i faŋ ke misilime ti, i be moolu gastigate la, i be moolu kajafi la, i be soŋolu laa la moolu la. Mennu maŋ ke moolu soŋo ti, i be a bee sika la, i be a laa la. Ala ko a ye a konne. Woto wo kamma la, United Democratic Party, nte be looriŋ ɲiŋ patiyo le, ka ɲiŋ patiyo faasaa, ka a samba ɲaato, bari ka a tiɲaa, m maŋ tara looriŋ wo ye. Anduŋ Rugi Malik Law, the mayoress of Banjul, Rugi Malik Law, a fanaŋ be looriŋ ɲiŋ patiyo ye ne, ka United Democratic Party ka a bambandi, ka a londi, ka a sunkuru, ka a samba ɲaato. I ye a loŋ hadamadiŋo, niŋ i ye a sesindi, i ko kaari maŋ problème soto, i ye buwolu fayi a kaŋ, i ye sumunaalu fayi a kaŋ, i ye kuwo bee ke a la, a muɲata, a be sabaririŋ. Kante Kandoo, ali maŋ meŋ laa Rugi Malik Law la jaŋ. Kante Kandoo, ali maŋ meŋ laa nte Binta Dabo, die hard of UDP. Bari comme ça Jombo ye a fo ɲaameŋ, joŋo si sabari, niŋ i sabarita doroŋ Ala ka ke i ye ne. Woto ntolu ŋa muɲoo taa le biriŋ ŋa sabaroo taa, Rugi ye muɲoo taa, Binta Dabo ye muɲoo taa, aniŋ UDP diŋ jamaa bi jee. Woto bii niŋ muɲoo niŋ sabaroo keta, n naata moolu je mennu ye a loŋ ko i ko i be ɲiŋ kafoo tiɲaa la. Woto m be ke la loolaa le ti, ka moolu kalamutandi, ka a tandi ko meŋ be keeriŋ m be a saata la le. Haa, hani niŋ a tara ŋa n na tooɲaa le fo, niŋ a diyaata meŋ ye, haa, i se m bondi, moolu le ka nte dundi. Tuma doo nte faŋ ka forumoo doolu tala n na mobayiloo kono le. Bari Ala subhanahu wa taala ko kunnu, atolu ko laa taa kunnu, kuŋolu le be feteŋ na, bari meŋ ɲanta ke la, wo be ke la le. Hay, nte Binta Dabo daa te gastigate kuwo to, n daa te hadamadiŋo tiɲaa kuwo to, n daa te moo naafikiyaa kuwo to, wo le ye a tinna tooɲaa be daameŋ nte ka tara wo doroŋ ne to. N ko UDP, ali i ɲininkaa, mennu ye nte loŋ. Moo nanata a fo la ko Binta Hayna be kampoo le kono, Binta Hayna be siiriŋ moolu le kono, Binta Hayna be kajaŋ. Nte Binta Dabo ŋa n fo kumoo loŋ ne de, anduŋ m maaɲaa niŋ m be kafoo kono ŋa wo loŋ ne. Nte maŋ ke moo piriŋ paramuriŋo ti de. Anduŋ nte maŋ lafi ŋa taa kafoo kono, m be saataroo la, m be saataroo la, m be moolu gastigate la, a maŋ ke n na daajikoo ti. Woto, lu doy dafa war a doy. Ali moolu bula, i ye i la dookuwo ke. Ali Rugi Malik Law bula, a ye a la dookuwo ke, patiyo ye bambaŋ. Ali Binta Dabo bula, a ye a la dookuwo ke, patiyo ye bambaŋ. Moo maŋ UDP kanu ka tambi nte la de. M maŋ a fo nte le ŋa a kanu ka tambi ali la. M maŋ a fo ko Rugi Malik Law le ye a kanu ka tambi ali la. Wo atolu le ye a kanu ka tambi Rugi la. M bee le ye UDP kanu. Fo mennu ye a loŋ ko i maŋ lafi UDP la ɲaato taa la. Meŋ be keeriŋ, m be a saata la le de. Nte Binta Dabo te hadamadiŋo jiibee la ŋa kaŋo sika ŋa a laa i la. A maŋ ke n na mankutoo ti. N silata n niŋ Ala teemoo la, i dentelu faŋo la baaroo, fo a be m bo la, fo a te m bo la sako wandi kuu. Woto, hadamadiŋolu, mennu ye a loŋ ko ali ye tu bula la moo kendoolu noo kaŋ, ali a tu. Rugi mu moo kende baa le ti, anduŋ Rugi ye maakoyiroo, a ka wo jamaa baa le ke moolu la. Rugi mu hadamadiŋ moo kendoo le ti. Ala le ye a daa, Ala ye a ke moo kendoo ti. A bota daameŋ fanaŋ, a ye kendeyaa le karaŋ jee, a ye kendeyaa le niŋ. Ali taa kendeyaa karaŋ ko Rugi Malik Law be kendeyaariŋ ɲaameŋ. Ali ye taa kendeyaa karaŋ ko Binta Dabo be kendeyaariŋ ɲaameŋ. Parce que nte fanaa bota daameŋ, moo nanata a fo la ko Binta mu kuruŋo le ti. Wo Binta mu moo kuruŋo le ti, Binta mu moo jawoo le ti, Binta maŋ beteyaa. N ko n nene maŋ kata mankutoo la. N nene maŋ kata mankutoo la. Ali moolu bula. Ali moolu bula. Ɲiŋ ne keta jaŋ President Barrow ye money sika a ye a duŋ moolu la. Ate ɲiŋ Binta Darboe meŋ ali be a castigate la. Ate ɲiŋ Binta Darboe meŋ ali be kumoo bee fo la a ye. Ate ɲiŋ Binta Darboe le fintita naŋ koteke ka ali kalamutandi ko ali ŋa n hakiloo tu. Feŋ ne be sunkaŋ kaŋ duuma. Ali ŋa n hakiloo tu, n ka naa niŋ money. Bari jamaa baa bi jee kunuŋ, ali maŋ soŋ i lamoyi la de, fo money naata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A se hekatu de naata puru yaamaroo la. N maŋ a fo ko mennu ka i lamoyi n na, mennu ye a loŋ ko i ka bula n noo kaŋ ka n castigate. Nte ŋa a loŋ ne ko nte barakata le. Anduŋ nte ŋa a loŋ ne fanaa ko nte ŋa duwaa soto le. Anduŋ nte ŋa a loŋ ne fanaa n daa barakata le. Because nte ɲiŋ daa, n buka nendiri ke a la, n buka baanendiri ke a la, n buka kajaki firi ke a la. N buka moo haasidiyaa, n buka moo naafikiyaa. Because hadamadiŋo, moo mu meŋ ti doroŋ, niŋ a tara i ɲanta meŋ fo la a ɲaa la, kana ka a kooma, a fo a ɲaa la, Allahu subhanahu wa taala lafita wo le la. Anduŋ kuwo fanaa, niŋ a be ɲanta diyaamu la, a ɲanta fo la ɲaameŋ, a fo wo ɲaama. Woto mennu ye a loŋ ko ali ka Binta Darboe castigate, niŋ Binta Darboe ye kumoo fo doroŋ, ali ye a je ɲaadoo ɲaama. Ali tenkuŋ. Alitolu te Binta Darboe deyindi noo la UDP kono de. Anduŋ, alitolu te Binta Darboe bayi noo la UDP kono. Haa, ali te n bayi noo la UDP kono, anduŋ alitolu maŋ important ti UDP kono. Niŋ n maŋ a fo ko nte le faŋo important alitolu ti UDP kono. Anduŋ ŋa Ala subhanahu wa taala tentu baake, n be a jayi la. Nte Binta Darboe, UDP warata, a dooyaata. Moo nanata a fo la ko Binta kumata nte ma le, Binta ka nte daani le, Binta ka a la problemoo le fo n ye. Woto wo daliiloo kaŋ, Binta buka a la problem fo moo ye, Binta maŋ ke daanirilaa ti, Binta ye a noo a faŋo ye ne, ŋa Ala tentu wo kaŋ, n be Annabi jayi la. Woto Binta Darboe kumaɲaa be beteyaa la UDP kono baake le. Haa, parce que hadamadiŋo, Ala ye meŋ dii i la, i wasata a kaŋ. Hadamadiŋo, i maŋ ke moolu noo kaŋ doko dokolaa ti. Hadamadiŋo, i maŋ tara kampuŋ kampuŋo to. Wallahi, ite hadamadiŋo kumaɲaa ka beteyaa baake le. Because bii niŋ i ka ke daanirilaa ti, wo i ka bula moolu noo kaŋ. Bii tumandoo, i ɲanta diyaamu la ɲaameŋ, i te a fo noo la a ɲaama. Woto nte Binta Darboe maŋ tara any camp to, nte Binta Darboe UDP luubaa le to. Woto diyaamoo ɲanta saata la ɲaameŋ, niŋ a naata, n be a fo la wo le ɲaama, anduŋ n na diyaamoo be tiliŋ na le mel. Haa, bari ali tenkuŋ, moo te nte deyindi noo la UDP kono de. Anduŋ moo morondiŋ fanaa, niŋ i ye a je nte ɲiŋ kelente ye, a loŋ ko nte jutu te i la le. Parce que hadamadiŋo, i ɲanta i miira la i wuluuɲaa la, anduŋ hadamadiŋo, ite bota jamaa le bala. Hadamadiŋo, niŋ i ye ɲiŋ miirayaa soto, wallahi, i ka buuɲaa soto, i ka respectoo soto, i kumakaŋo ka beteyaa, jamaa ka i lamoyi la. Hadamadiŋo ɲanta buuɲaa niŋ respectoo soto la le. Bari niŋ hadamadiŋo keta tooɲaa foolaa ti, ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ lafi tooɲaa la, wo hadamadiŋolu wo maarii la wo kumakaŋ tooɲaa, a ka ke i bala la le ko dimbaa, jahannaba dimbaa, niŋ wo le ka i soo i baloo kono. Nte la tooɲaa fo, ali ye n tara wo la le, wo maŋ ke bii ti. Wo le ye a tinna the Binta Darboe, the UDP Binta Darboe, die hard of UDP, I don't have friend. Since n sunkutindiŋ fo bii, alhamdulillahi rabbil alamina, ŋa Ala tentu, ŋa Annabi jayi, nte biriŋ hani bii, I go alone, I come alone. I don't have friend. Because nte Binta Darboe, moo le buka nte ɲombo ɲombo, i ye n ke ko basoo, i ye n ɲombo ɲombo, i ye n ke ko fiɲinkoo, i ye n sindi. Niŋ i be wo ke la, n na fanaa be ke la tooɲaa le kaŋ de. N maŋ a fo n buka n faŋ majii, nte ŋa n faŋ jii baake le. Ŋa alifaalu buuɲaa, ŋa hadamadiŋolu buuɲaa, ŋa moolu la ɲantoolu dii i la. Bari tooɲaa niŋ wo naata, nte maŋ wo jiibi. Tooɲaa ɲanta fo la ɲaameŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Anduŋ Rugi Malik Lo, n be bula la a noo kaŋ bii tooɲaa kaŋ. N be bula la a noo kaŋ tooɲaa aniŋ sooma. Hani niŋ a tara Rugi le ye a ke, a maŋ ke kuu. Nte Binta Darboe die hard, ali be n je la le. N be finti la meŋ mu tooɲaa ti, n be a fo la. Bari maadaama Kumakaŋ kendoo, kuu kendoo, Rugi Maalikiloo be looriŋ wo le la, a be a fo kaŋ. Rugi maŋ ɲiŋ patiyoo, a maŋ a fara. Rugi le be ɲiŋ patiyoo dadaa kaŋ ka a tembendi, ka a bambandi, ka a suŋo tutu. UDP ye taa ɲaato. Woto moolu mennu ye a loŋ ko ali maŋ lafi Rugi la wo kumoolu moyi la, ali ali tuloolu suki. I ye a loŋ diyaamoo faŋo mu meŋ ti, moo la audio niŋ i maŋ paree ka a lamoyi, wo a la kumakaŋo i maŋ paree ka a lamoyi, kana a click sako i si i lamoyi a la. Nte Binta Dabo be wo le ɲaama, nte niŋ n maŋ lafi i lamoyi la, i la audio from nataaloo kuwolu bee, n buka ɲaa le faŋo loo a kaŋ. Hadamadiŋo mankutoo ɲanta ke la ɲiŋ ne ti, hadamadiŋ kendoo. Ali moolu tenkundi, ali ye moolu bula. Ntolu le mu UDP ti, mennu ye a loŋ ko n be UDP dadaa kaŋ. Bari ntolu maŋ ke moo ti, mennu ye a loŋ ko n be UDP teyi kaŋ ne. Niŋ n maŋ a dadaa, meŋ ye Binta Dabo loŋ, a maŋ UDP dadaa, a te UDP tiɲaa la. Bari ali ye moolu batandi, ali ye moolu toora. Ali be moolu tiɲaa la, ali daa kaloo la. N be ali wo moolu la mennu ka kajafiroo niŋ kumoolu fo de. Bari nte Binta Dabo silaŋ, nte maŋ taa moo jaabi la de, because n wuluuɲaa, n ka miira a la le. N maŋ taa bula la moo noo kaŋ fanaŋ de, n wuluuɲaa, n bota daameŋ, n ka wo jee miira le. Woto, niŋ n na wuluuɲaalu maŋ kiliŋyaa, n kurooloolu maŋ kiliŋyaa, kuu doolu bi jee, moo maŋ ɲaŋ na a ke la de. Bari kuu doo bi jee, niŋ i ye a je moo ka bori i la, a maŋ i hati, a maŋ i jaabi, a maŋ ke a silata i la le. A ka i miira a wuluuɲaa la, a naata bo la, a naata bota daameŋ. A niŋ a kulooroo mu meŋ ti. Hadamadiŋo ɲanta respectoo soto la le, i ye buuɲaa soto. Bari hadamadiŋo be kuncaŋ kuncaŋ na, moo bee ye a loŋ ko ite mu moo kuncaŋ kuncaŋdiŋo le ti. I maŋ respect dii i faŋ na, i maŋ makati bayi, i maŋ kutu teyi. Moo kutu teyiriŋolu, niŋ wolu be kuma la, wolu kumaɲaalu be sawuŋ na le. Bari moolu mennu maŋ kutoolu teyi, wolu be tara kuncaŋ kuncaŋdiŋ ne ko jiikambuwo. Haa, niŋ meŋ ye a miira ko Binta Dabo die hard of UDP. Moo le be nte deyindi noo la ɲiŋ UDP kono, meŋ be a tinna nte te tooɲaa fo la. Hani, ali i foɲo, ali ye i gaaree, ali ye i deyi. Haa, la ilaha illallah. Ali i deyi. Ntolu be bataa taa la waatoo meŋ na, n be koleyaa taa la waatoo meŋ na. Bii le mu a diyaata. Ɲiŋ ne be keeriŋ duniyaa. Niŋ i taata, niŋ diyaa keta, niŋ diyaa keta fo ka paree. Mennu ye koleyaa taa, mennu ye bataa taa, mennu ye dimoo taa, moolu mennu maŋ bataa wo, i ka lafi le ka wolu jenkeŋ. Bari nte maŋ moo je meŋ be nte kamfandi la, meŋ be nte sabandi la, meŋ be nte bondi la UDP. Hani.